Ya, dengki, Pak, insya Allah. Saya baca dalam satu buku, satu ketika ada malebbina Nabitta sibawa sahabat e. Makkeda Nabitta, engka matu takkappo tau mancaji isi suruga. Mario ni iyaro sining tomatoa malebbi'e ki hadere sahabat e. De nametta, macawe ni nasa takkappo tau mancaji isi suruga. Mario si sahabat e. Nasa ni kasi alena sahabat makkeda ngare na matu jallo koe. Ternyata sining tomatoa malebbi'e ki hadere ero sahabat ero penasaran melo missengi. Menutu makkutana ko Nabitta. Tidak lama kemudian datanglah seorang. Makkeda Nabitta, inilah penghuni surga. Gangkanna iyaro sahabat sining tomatoa malebbi'e ki hadere. Penasarangngi makkeda magi je iya tauwe najallo iya suruga nangka matokki je. Aga manaro amalanna? Aga manaro pagau? Sampai Abdullah bin Amr naccinrolai iyaro. Nalaui sampai lo bolana bertamu sampai tiga malam. Sekalinna mabbenni ro Abdullah bin Amr sining tomatoa malebbi'e ki hadere. Tellumpenni koro marojai Abdullah bin Amr napunna bolae. Apa tu natajangi nasenuli pattahajju, de to. Iya. Passikkiri kapang de to. Sampai tiga malam penasaran iya. Sampai millau isini millau madde. Makkedai najelluki ji tu Nabitta isi suruga melo ka missengi. Aga ro tapagau? Makkedai iya punna bolaewe aga tita iyana tu. Aga naseng tita, iyana tu. Tapi ero sahabat itu gaga nita kelebihanna, makkeda mattahajju, maga dan sebagainya, pada akhirnya sahabat ini memutuskan untuk pulang. Sekalinna melo madde, igoraini koronang ero sidde tau ijello isi suruga. Makkeda sebenarnya, kira-kira ko iya ijello pole isi suruga. Iya mitu bawa naseng iya menjadi amalan, de nengka naseng upoji jasipakangi padakku rupa tau. Sibawa naseng degaga iyatu siri ati maddekke ri aro. Saya tidak iri dengan hartanya orang, tidak iri dengan jabatannya orang, tidak iri apa yang dimiliki orang, tidak iri dengan kelebihannya orang. Degaga iyaro. Ahadireketta maneng lao ri bolana Puang Allah Ta'ala yewe. Insya Allah, degaga laing sangadinna to melo lolongengngi riona Puang Allah Ta'ala, imma giri lino, lebbi-lebbi sa ri munrinna, insya Allah. To melo lolongeng iyaro yasengnge suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kita ini adalah pejuang-pejuang surga. Orang masuk surga itu dengan berbagai macam cara berjuang untuk masuk surga. Ada orang melo tama suruga sampai dia harus menangis, mengadu pada Allah. Engka toro tau lellungngi suruga sampai sipaccappu-cappu waramparanna ri agamana Puang Allah Ta'ala. Engka toro lellungngi suruga nasaba napake mattulu waramparanna. De napajokke nakutania anu napurioi Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka tau lellungngi suruga sampai darah harus menetes pada badannya. Bahkan engka sampai lellungngi suruga sampai nalongi yasengnge amateang, dalam hal ini mati syahid. Idi sining tomatoa malebbikkeng ke hadire, yakinga makkeda angkangetta lao ri bolana Puang Allah Ta'ala yewe, tentu akkattata to melo lolongi yasengnge suruga. Sampai-sampai manenneng yakko de to talinga ko subui. Maladdeki masara yakko de to talinga. De napaja nawa-nawai, we, labessi kasi sempajang subue. Iya, samanna to rugi loppo narekko de naipapole ro sempajang bere jamatta lana tassiddi wettu. Inilah orang-orang yang berjuang untuk menuntut surga. Nike seddi tu pammase maraja sining tomatoa malebbikkeng ki hadire. Narekko engkani siddi ata ya ria pallomo-lomo lolongnge yasengnge pakkasiwiang. Pallomo-lomo napagau yasengnge ibadah, itu suatu rahmat yang luar biasa. Nasaba iyako to makkita-kita sining tomatoa malebbikkeng ki hadire. Kamato tau kasi liwe galakna, macawe bolana pole masigi. Sabi samanna marejjing napapole pakkasiwiang nakko masigi. Iya, malang ka tau sining tomatoa malebbikkeng ki hadire, samanna natajeng wettue. Magi depa naloro. Magi depa nassara. Magi depa namangaji masigi. De napaja ro napunawa-nawa, laui kamponna tauwe de gaga nasappa banna masigi. Ya, kamato tau biasa ko lo kamponna tauwe de gaga nasappa banna pasa. De gaga nasappa banna mall, bioskop. Tania tosi masigi nakutanang. Niki kongkani sini tomatoa malebbi kengka hadere yewe ri lalenna atitta yewe. Iye, to jokka siddi kampo de gaga isappa banna masigi. Iye, de gaga yakkutana banna wettunna sempajangnge. Bahkan engka tau lebbi riolopi moto ri wettu subue, naiye masigi e moni ri masigi. Ini luar biasa. Seddi pammase maraja itu. Iye. Terkadang sini tomatoa malebbi kengka hadere, wedding jaji aja na jolo bale bolata, si bolata na. Maderriki masarang mita yakko de nalo masigi e. Iya. Apalagi yakko si bolata de nassempajang, lappani sarata. Apalagi narekko iyaro lakkaitta, beneta, wija-wijatta, de naga pada-pada sara. Owe, magi pije tu kasi mulo masigi ambo'na. Matoano tu. Mapute manni tolo bue. Pensiunnu tu e. Pensiunni pakkitanna, pensiunni paringkalinganna. Pensiun maneng lettu yawa. Wih, mau ciamainga. Aga pi mutaja na pensiun maneng ni tu e. Na de na perlu yakkutana sini tomatoa malebbi kengka hadiri. Makkeda iya na pensiun maneng lettu yawa. Tabe. Tajeng mani ale pensiun isalai lino. Tidak gaga. Aga pi mutajeng ambo'na. Bahkan maderri kasi tauwe mappangewang sibawa benena keluargana hanya gara-gara ibadah. Iya. Bahkan engka sampai massarang. Massarang sibawa lakkainna, massarang sibawa benena. Magai? De namelo pagau isengngi sempajang. Iya, ko engkani perasaan seperti ini, sini tu mabeke diri. Itu hidayah, itu rahmat yang luar biasa. Pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Petunjuk to iya tu. Iya. Nah, oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengka hadire. Perlu ipareke madeceng makkinge, maka perlu kita selalu berdoa. Millauki petunjuk ku Puang Allah Ta'ala, millauki hidayah, barekkuammengngi teppetta e, napattugengkengngi Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta. Nasaba tentu pada ripahang malewa riengkalinga, makkeda ero teppe e massu muttama. Apalagi teppetta idi maneng bangsa nate, termasuk saya. Iye, okko te natattamba, yazidu, bisa bertambah. Ya. Oh, wa yanqusu, bisa juga berkurang. Ya, yazidu au yanqus, bisa bertambah, bisa berkurang. Iya. Iya ko pole siro tu maringkaling-kalinga tassamba seppa e, samanna tu melo maneng pagau pakkasiwiangngi parentana Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko teddengngi teppa e, nauzubillah. Namo pakkadang malaika maccarama. Tettong ri olota, degaga tajama tu. Degaga tu leppaka. Iya. Nah, oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengka hadire. Lalengnge tama ri suruga, siare-are laleng nebbua Puang Allah Ta'ala. Ya. Termasuk sini tomatoa malebbi kengka hadire. Lalengnge tama suruga tu nebbua Puang Allah Ta'ala, ibaca laleng siddi bo sini tomatoa malebbi kengka hadire. Iyanaritu hindari sifat dengki hasad. Iya. Hindari sifat dengki, iri hati. Ibelai iyaro. Pekko cara missengngi? Biasa riengkalinga makkeda iyaro yasengnge iri hati, bicara ogina siri ati. Iyaro yasengnge siri ati, siri atinna. De napaja siri atinna. Dije na manyameng nyawana mite bali bolana manyameng, berhasil, sukses. Bakka wita siri ati magukke de na makkeda mabbali bola tauwe. Massilessureng tauwe magukke marommo sisiri atiang. Iye, masiri atini nasengngi sala bage. Waramparangnge. Ti, makana ega yalengngi iyaro. La pada-pada mukka. Ih, alena tona aga purani pabbene, alai galungnge nalani aga. Sampai sini tomatoa malebbi kengka hadere, sering kami ketemukan itu, sisala massilessureng gara-gara siri ati. Iya, wettunna tuo indo'na siba ambo'na, weh, makanja mopa irita siama-ama. Sekalinna mate tomatoae, de naga mappangaja, de naga mapparingerrang, pada akhirnya apa yang terjadi? Nauzubillah. Sisala-sala, sibombe-bombe, bahkan engka sampai siuno-uno, massilessureng gara-gara sisiliatiang persoalan waramparang. Coba. Iya. Nah, iya siriati sini tomatoa malebbi kengke hadire, tania makkeda nasolangki ko lino, lettu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Manakala lettu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta al-hasad. Al-hasadu ya'kulul hasanat. Nah, iya siriati nanre decengnge. Nanre decengnge, napaccappu iyaro. Kama ta'kulun narul hatab. Appada akkanrena apie ri aju marakkoe. Mannenne pabbere jama nakenna siriati bahaya. Iye. Masesse tu matu aleta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, tajenni bere jama'ta, kalima sesso siwenni. Ternyata maga cappui. Lo kega iye? Siriati. Weh, popole ka Mekka haji purada. Tania si haji pales maguke, haji purada. Amo haji purada, cappu to. 300 juta lebbi waja, Puang. Namo haji purada, siriati nanre maneng itu mannenne. Maga na kira-kira rugetta sini tomatoa malebbi kengke hadire. Iya. Nah, nika insya Allah iya ko ipabelewi sengnge siriati, ya, dengki, pa insya Allah. Saya baca dalam satu buku, satu ketika ale malebbina Nabitta sibawa sahabae. Makkeda Nabitta, engka matu takkappo tau mancaji isa suruga. Mario ni iyaro sini tomatoa malebbi kengke hadire sahabae. De nametta, macawe ni nasa takkappo. To mancaji isa suruga. Mario si sahabae. Nasa ni kasi alena sahabat makkeda ngare na matu jallo koe. Ternyata sini tomatoa malebbi kengke hadire ero sahabat ero penasaran melo missengi. Manutu makkutana ko Nabitta. Tidak lama kemudian datanglah seorang. Makkeda Nabitta, inilah penghuni surga. Gangkanna iyaro sahabat sini tomatoa malebbi kengke hadire. Penasarangngi makkeda magi je iye tauwe najallo iya suruga naka matokki je. Aga manaro amalanna? Aga manaro pagau? Sampai Abdullah bin Amr naccinro laiwi iyaro. Nalaui sampai lo bolana bertamu sampai tiga malam. Sekalinna mabbenniro Abdullah bin Amr sini tomatoa malebbi kengke hadire. Tellumpenni okkoro marojai Abdullah bin Amr na punna bolae. Apa tuli natajangngi nasennulle pattahajju, de to. Iya. Passikkiri kapang de to. Sampai tiga malam penasaran iya, sampai millau isini melo madde. Makkedai, najelluki je tu Nabitta isi suruga, meloka missengngi. Agaro tapagau. Makkedai, iye punna bolaewe, aga tita iyanatu. Aga naseng tita, iyanatu. Tapi ero sahabat itu gaga nita kelebihanna, makkeda mattahajud, maga dan sebagainya. Pada akhirnya sahabat ini memutuskan untuk pulang. Sekalina melo madde, igoraini koronang ero sidde tau ijello iya suruga. Makkeda sebenarnya, kira-kira ko iya ijello pole isa suruga, iya mitu bawa naseng iya menjadi amalan, de nengka naseng upoji jasipakengi padakku rupa tau. Sibawa naseng degaga iyatu siri ati maddekke ri aroku. Saya tidak iri dengan hartanya orang, tidak iri dengan jabatannya orang, tidak iri apa yang dimiliki orang, tidak iri dengan kelebihannya orang. Degaga iyaro. Degaga. Iya. Jadi sebenarnya sini teman-teman lebih ke hadiri. Iyana laleng tama suruga paling maringang kira-kira, nasaba maga de napake modala. De napake ko tu massempajang. Tollo masigi e, pake pakaian yang mewah dan sebagainya. Tapi iya we, de to napake modala. Yallaiwi ro bawang siri ati bettuanna baca, iya nengka maddenge ri lalenna ati, tariona tau e tapusara, sarana tau e tapurio. Iyanatu yaseng siri ati. Lisuni paressai matu. Iye. Marummu ladde tu aga yako pada-pada jama-jamangnge na to mabbali bola. Marummu to iya tu. Pada-pada ki pawale. Sideppeki. Tacinga-cinga mite waletta, ai, diaje gatama, puara mitama. Serra. Engka mate siyoli nasaba. Ah, aga ji itu ni. Suri tama-tamai. Apalagi yakko irite ro bali bolata nakenna-kenna dalle, nappa idi diga marigaga na sementara bali bolata de nakenna suju, nappa ni. Iya. Aga ni kasi pakkuaki maneng kemana wi, massempajang matokka, marommo ni napau iyaro ibadana. Wi, pikko ji, massempajang matokka, apa magi na makkoi serrami je tamai kae. Mana bali bolaku, de nakenna suju, de nakenna sempajang, tuli menre dallena. Ini terkadang muncul sini teman-teman kalau bikin kiade. Lari ni lokko pakkasiwianna. Iya. Dena napaja napututu ri ibadana, wi, mattahajju matokka, maga matokka, manu matokka. Ih. Nekke yakin sini teman-teman lebih ke hadiri. Iya kongka makko modele'na e, nasammate alena passempajang. Nasammate alena pattahajju. Nangka mopi nonroi sipa-sipa makkungewe. Suroi lisu paresse sempajang tahajudna. Apa iya ko makanja ibadana tauwe mabela ye sipa-sipa e mabela. Iya. Iya. Mabela ro sipa makalellengnge ro iya ko makanja ibadana tauwe. Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Napabeleki pole Puang Allah Ta'ala, anu nacacci Puang Allah Ta'ala. Gau-gau masalae. Napabeleki. Iya. Saya teringat itu ceramahnya gurutta dari Sengkang. Makkeda gurutta, nigi-nigi tau naseng alena passempajang, pabbere jama. Naiyakiya samanna degaga nasedding iyaro, degaga narasakang iyaro barakka'na sempajangnge ri lalenna pakkatutongenna, makkeda gurutta, suroi lisu paressai sempajanna. Apa iya naseng ko makanja ibadah, insya Allah napakanja kita pakkalinota Puang Allah Ta'ala. Iya ko makanja ibadah, ijagai sempajangnge, najagai toi pakkalinota Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka de nakkoro, tentu perluki pada lisu paressai iyaro ibadata. Engka tu masalah. Iya. Iya. Mungkin saja caranya, mungkin saja cara tumakninanya, mungkin saja mengingatnya kepada Allah. Iya. Iya perlu lisuki paressai. Ya. Naikia ko makanja ibadahna tau, insya Allah mabela maneng iya sipa sini tombo-tombo lebbi kengke hadiri. Olehnya itu, tabe lisuki pada paressa iyaro atitta. De togi gaga iyaro mubba yasengnge asiriatiang, immangngi lo siressuletta, yaregi padatta rupa tau laingnge. Samagai, iya ko ipunawa-nawani iye makkeda we masolang aji ko makkoi kasi. Iya. Cappu maneng amala, ko rugi loppo ka matu iseri munrinna Puang Allah Ta'ala kasi. Pada akhirnya berhentilah tedding iyaro siriatie. Justru iya ko engka bali bolana nakenna-kenna dalle, justru nillo doang kasi. Iya. Natu biasa urampe di masigitta iyewe, salah satu cara buraiwi siriatie, tabe. Saya tidak menggurui. Salah satu cara buraiwi ro siriatie ro, aja tatinro. Iya ko de tapura tillo dongeng mana bali bolata madeceng. Insya Allah mabela iya tu. Aja talibu. Dan mudah-mudahan saya bisa istiqamah. Iya, iya ko mina matinro ro, wilo doang kasi bali bolaku. Iya. Saya ingat sekali tadi malam itu, tabe bukan berarti ria, puji dete. Bettuanna mudah-mudahan engka to mulle mamalakeng iye. De to liu sebelumna, iye lodongeng manengi bali bolata madeceng. De to tu namalampe. Elo doangenni jolo, Puang, tennapodo kestarenga adisingeng awatangeng dalle mabbarakka upake makkasiwia iya maneng sekeluarga. Abbicara ogi ni, aja na tabbasa Inggris, aja. Basa ogi ni. Hah? Aja na tabbicara Ara, bicara ogi ni. Itu Puang Allah Ta'ala, lesseng maneng mua bahasae. Biasa makkeda ka itu Puang Allah Ta'ala, mau bicara ogi, insya Allah. Naissenni. Iya takkeda na epo teringa disinga watanga dalle mabbarakka upake makkasiwia iya maneng sekeluarga. Iya, napa makkani, Puang, kato tu kasi sininna bali bolaku, Puang. Tarete kasi adisi-disingeng, tarengi hidayah, tarengi petunjuk, napake kasi lo makkasiwia, Puang. Insya Allah. Nah, naikia ko elei, aja taloppodangi bali bolata. Weh, nalellangi bali bolana sappo ro kutu melo doang wenni sappo. Iya, nappa kutu lo podang. Tapi ako ringerrang-ngerrang ko manna subali ko lele to kicci de ji. Yarega engka bali bolana lewa siruntu makkeda, "We, sukkuruka mana tuli manyameng-nyameng pappeneddikku sedding." Kede, "Iya tu melo doangko." Aja na tapodangi. Aja na. Iya. Biasa tu yang kalinga ro gurutta makkeda, "Nigi-nigi melo doangi sedde tau, na de napodangi iyaro tau melo doangengngi, marommo natarima Puang Allah Taala paddoangenna tu makkengngi." Iya. Ita coba-coba ni matu, ko wenni meki matinro. Iya. Iyako siminggu muatu tapakkoling-koling ero talai sara, insya Allah. Iya. Samanna iyaro turingka paparingerrangi, kede. Lolokko jolo tui. Iya. Ngerra tu bali bolata e. Insya Allah, sini tu moto malebbi. Pekkoni pale ustaz, iyako turu melo doang ni makku bateku melo doang madeceng ngarengngi hidayah. Turi makalelle tu sipa'na ko iya. Pesanni. Yang penting tania idi engkana tu deceng takkatenni ko tanani idi mannia masalah pada terrupa tu. Iya pokoknya mannia lokko idi alena mani. Alena mani siurusu Puangnge. Mala biasa makkedaka, iya ko engka tau turi lo doang madeceng, na turi engka nia na masalah ko idi, yakin nggak Puang Allah Taala balinna. Aja na tamasela. Puang Allah Taala balinna to makko itu. Eh? Iyana sini tu bagi. Dan ini tentunya yala pasara. Yala pasara. Iya. Iya, turingka piro, kungkai ro magaru-garu e marajji toje. Iya, ai. Ka milo doang aga jasi pak lah. Ai. Kaji penjahat ai. Pakeddi. Iya. Mega pole malanra lakkainna na mega bale, de menani sebai, de milo doang ko. Ini kada muncul. Jadi ko iya aja na tingerang ya. Iyana ro tingerang sini teman-teman lebih kengke hadiri. Insya Allah. Makkeda iya ko milo doang isi de rupa tau, saya tunggu pappebalinna Puang Allah Taala. Utajeng ero pamala'na Puang. Aja na tataja pamala koro. Koni Puang Allah Taala, turi yakin ero makkeda iya wappedece pada ku rupa tau, Puang Allah Taala mpalai. Nah, kalau ini sudah melekat pada hati kita, berbuat kebaikan hanya mengharap pada Allah, yakin maka yang datang lebih dari yang kita harapkan, insya Allah. Ini. Ya. Nah, oleh karena itu sini teman-teman lebih kengke jadi perlu palisi pakanjaki, insya Allah. Ibadata berkommengi tallegga yasengnge lasa siriati sehingga insya Allah kakirulungi yasengnge surga pammasena Puang. Yang kedua, ada juga jalan ini sangat ringan dan sangat mudah untuk masuk surganya Allah. Apa itu? Berdoa setelah berwudu. Iya. Iyaro ko tu majjenne, marommo to iyaro tae runtu wita ko majjenne, we, nappai jaji curitanna. Okko mani ajjennekengngi. Mappasilolongeng pangelli. Kato maderri runtu mappasilolongeng nomoro. Aga motu? Hai, abessi. Hai, majjenne tau. Tapi ipakanjaki jenneta, insya Allah. Ya, man tawadda'a fa ahsanal wudu, nigi-nigi tau majjenne, napassuku-suku jennena, insya Allah napassui iyaro dosana Puang Allah Ta'ala. Ya, napassui dosana Puang Allah Ta'ala sampai di bawah kukunya itu. Bettuanna, taddenna-denna iyaro dosa ero, kesalahan-kesalahan yang pernah kita lakukan, Allah keluarkan dari badan ini sampai di bawah kuku sekalipun. Coba. Ya. Jadi pakanjaki berarti tau majjenne. Nah, terutama iya ko nulle passukku jenne'na ri wettu masessana keadaangnge. Contoh, marommo tu ibala majjenne'e deni passukku iya ko macekke'ki. Ah, sawe to macekke jaga na migoreng, sapala-sapala mani. Ah, ini. Biasa to terlambatki, bala majjenne. Iya. Ibala majjenne. Yarega iya engka maya semmetta. Marommo iyaro. Iya. Naikia sini teman-teman bikin kalau ini passukku iyewe, Ipakanjaki baleta majjenne, Bu. Aja tapandang enteng itu jenne. Apakah pako jenneta masolang, degaga sempajatta terima. Jadi, aja digampang-gampang itu majjenne itu. Mala nigi-nigi melo manre buana pao e makanja e, to? Ko meloki manre bua pao makanja, sappai bibi'na pao e makanja e. Iya ko meloki pakanjaki sempajatta, malise sempajatta, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kenre monro bibi'na sempajangnge, termasuk okko jenne e sini tomatoa malebbi kengke hadir. Iya, biasakan itu. Iya to majjenne, aja to maccurita. Mo newaki ada tau. Iya. Ya, apa tu ko de to majjenne. Ya. Engka tau mappammula nabissai limanna mabbicara matteru lettu nabissai ajena. Ajena kasi mungkin de napahangi, perlu teng pahang. Tu kanjana ko tollo marengkaling-kaling pada-pada ye. Irissenni monri. Itu. Aja tu maccurita. Ya, ipakanjaki setelah itu, purani nangnge majjenne, pakanjaki bateta majjenne, nappa tu mello doang. Nah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Itu. Ini, iya ko ipaddoang, insya Allah. Napancajiki Puang Allah Ta'ala sini tomatoa malebbi itu simata toba nania mappepaccing itu maladde napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga insya Allah weddingngi mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insya Allah. Nah, oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadere, memang beribadah itu butuh ilmu. De nacocok tuli makkeda, "Ah, Puangnge mani, Puangnge mani, nisseng mo Puangnge." Ah, na degaga nisseng Puang Allah Ta'ala. Salaki majjenne nisseng to Puangnge, cocok nisseng to Puangnge. Idi makuttu magguru. Loki maringkiling supaya tapahangi. Itu. Ah, tacciddi moi lolongeng, apalagi ko masigita luar biasa ada pengajian subuh. Itu luar biasa. Iya, tacciddi moi lolongeng ko tolo pengajian pada-pada iya we, to sukkuru si. Makkeda we, alhamdulillah kasi lolongeng nangero. Iya, muji de to manre beppa ko tang kasi lolongeng tacciddi carama luar biasa nitu. Apalagi sini tomatoa malebbi kengke hadere, masjid kita ini hampir setiap minggu diadakan pengajian, kesempatan untuk mendapatkan surganya Allah. Fa insya Allah. Sikoni ro kapang. Pak tumori to. Sikoni ro, Pak, mamasi-masi Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan engkaki simata pelewi yasengnge siriati, ipakanjaki bateta majjenne, bahkan insya Allah masih ada banyak jalan untuk mendapatkan surganya Allah, sehingga insya Allah siduppaiyangngi akkattata. Taddampoi kare ko tappa salah, aga palettuka kedeng sicocok menurut panditta, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.